Kurus lah. Mati. Balik kamera begini. Jujur saya deh. Pas lo begini. Biar nanti sinematiknya. Oh. Gitu ya? Pusakan kiri kan? Tangan itu dua bisa pakai. Datang ke kiri. Alpun mantap. Manual. Bagus yang pertama tadi, banyak kayu-kayunya kan. Ini tetap ada bang, ada lubang di sana kan sih. Iya.
kali istirahat lagi. Selesai di dalam. Untuk tutup. Ini dulunya kasih kurang seorang ini. Kita ada tanggulnya kan. Masa nggak ada tanda-tanda? Belum pun masih dalam. Ini dalam lah. Masih. Apa buat teman-teman? Ini ada. Sudah kurang lagi. Ini biarkan. Masih nggak ada. Ada. Kurang. Enggak susah loh airnya. Ya. Bisa ini. Ayo tuh. Ketemu. Pelan-pelan.
lili loh. Oh, tadi mau masuk banyak nih. Berapa kan? Tunggu lah. Minder. Boleh kasih. Gabus. Oh. Makan kafe harus ini. Nah, gas lagi. Tadi besar di mana? Bawa kaki gua. Apa lele? Jadi, Enggak usah di mana? Oh, Cuma satu aja, Pak. Oh. Kau kasih bersih lagi tuh. Awas kena kananmu nggak lari itu kau kasih bersih kayu-kayu. Nah. Iya, kena kananmu. Kena kananmu nanti. Kan yang belum. Cuk, lepas lagi dia, Bang. Yang besar tadi mana ya? Ya di situ. Kubayar tuh, kubayar. Ambil lagi tuh. Kasih bersih aja lumpurnya itu kau aduk naik lagi. Naik itu kan. Kamu ngejar. Habis kan tuh.
Iya. Cuma saya kasih besar, terus nanti kasih kan. Ya ada besar nih. Dia lagi. Kalau ada betul, nggak pakai payung, masalah. Ya di sebelah situ deh. Di bawah kayu ini nggak lubang atuh. Situ. Iya. Lari ke sana ikannya kali itu ada lubang. Ada lubang nggak? Betul. Enggak ada. Nggak ada. Ada berapa tuh besar yang tadi tuh? Enggak ada. Di lubang lele pun ada. Naik ya. Masa? Ada tadi gabus besar. Ikannya kena kaki ya, bukan? Bukan. Enggak besar lagi. Ya masuk lumpur dia. Ini udah bisa buang itu. Tuh sana. Oh iya itu. Pelan-pelan Sama godot, tanganku. tambah diusir itu. Kenapa ikan tambah diusir? Diam. Iku loh buntung. Paling mabuk dia. Mabuk dia. Iku loh buntung. Besar. Dari mana dia kalau besar badannya? Di atas ada. Kurus. Layarnya sedikit. Pelan. Itu. Ini kaki. Lihat ini. Iki. Kecil gitu. Tempat besar. Lari kemana dia kalau besar?
bisa hilang. Nah ini yang agak besar tadi. Dan deh. Ya inilah yang agak besar tadi. Oh ya susah ini. Isinya gabus semua, lelenya nggak ada. Kalau ada lubangnya, lelenya di lubang itu banyak. Nah bunyi-bunyi tadi sih. Gimana tadi itu barang? Besar tadi tuh, Bang. Bukan yang ini tadi kah? Bukan. Mana ya? Nah itu tanganmu kah? Tanganku. Di belakangmu coba para coba tak sini. Di belakangmu di kayu-kayu itu nanti. Masuk lumpur di situ. Udah punya alkon kecil-kecil mantep bah, kayak kapas kemaru kayak gini ya. Sana ada tapi serem. Sini Berapa hari kau nengok? berapa hari itu deh. Belum. Sudah lama ya, kurang airnya sudah. Masih usaha dia mencari guys. Nah, aku dapat ke tadi tuh. Enggak. Hah? Besar itu barang macam mana kamu dapat nah. Pasti kau lihat nah aku dekatmu terus. Rugi tuh kalau dapat tuh. Kalau langsung naik. Dapat kan ikan besar tadi. Masuk lubang tadi tuh yang di atas. Nah kita dapat deh.